Nabon sawin Jesu Christa minin chebay kahin bolin he. Tuna isay diu thumun he Bible in hata a asay kichi ta asay khat ihat him lo khat he jisu ahial thagaw hin kho ding dan thagaw mi ho cha koi hi bam ti thudo ahi in je thudo idon bo theina diu ba pathin Bible thu mangcha a Kihetna inei diu kadai sa ene he hiji masanga chun Bible thu hil iphodo masang ovin thagaw mi ho chu itabang hiwam ti ngai dan di lo phar ka hin ta lang no men mi kon khat lunggen la chun thagaw mi ho chu ke pa jing ke dingo apin tha ni kho apatna lunghang thei ta loading mi to kinata loading jeans a chen ta loading asam sau ta loading ami asina hallelujah ta pakai awa chai jing ke ding min a hin phin jong le lunghang ta loading ti ho vel hi khat ve ve tinga la thagaw mi ki het che na ham tin ingai dan u na umji in he ke nge nu thu pa thungai sei ngai thil pha bol lunghang wa loading ki ti ho chu pathian thu in a hi lo hi he jong la khat ve phat khat sunga ni ko khat sunga a hi lo wa le kum khat sunga hitabang lungput ho da ha beijing hin ko chu thagaw mi hi na hi de lo hi thagaw hin ko kiti hi o ola pathian thu akona kibul phu a Jesu Christa a chamkim na i hol pau chu amasape na thagaw hin ko ki pat na he ahila thagaw wa chon lo hin kho ta salam lungai chat hin kho chu itabang ho ham itia hele galatia mi te hinga pole khathon bunga chang som le ko apana chun simu hitin chu le ta sa phelam thil bol chang se wang chu akel langai hi chu zon than hoi thin lo hu milim ho doi choi kido kina kimit thip kinil lunghan loi tum sem kilangkin kebung khan kithang se jukham altol gol no bol chule chutabanga adang dong ho jong chu ahi thagaw gawang chu ngai lut kepa chamlung mon tho han mi happy phat ta san umta ahi ama chang kitim he chang he ahi hetabang nga chon ho wang chu dan thu noya umpo ati in he galatia mi te hanga pole khathana saido na thumuna kona chu nangla ke jong ichan ge hai Christa de lama pathian hagaw de lama I chon ham ti chu het do na thupi pen ahilawal al phat vet thagaw hin kho a phat vet tabang ahi in hi chan ge hi ka chon the a hi le pathian lung de lam thagaw hin kho manga chu ka hi ti hi het diu ka ta sanin he ya chu thagaw hin kho iti he thingphung aga imuding kinema phatin nitina ivil zinga aphung ivu a aga ahin sep do theya ga pha ahin so do theine dinga tui ichoma lei pha pha ivu dan banga ho ihin kho Christa hin kho inei pen ojang chu Christa thunoya kibul phu a an pha pha iwa a thagaw hin kho ta ke to a I chon thei da thing chule chi sol thagaw hin kho a pathin lung dei lam iman na hi in hiji thagaw hin kho chu ipin tha zo ni kho khat tha khat sung pum khat sunga ki mo nei lo he ya so it's daily practice daily discipline hi in nitin hin kho a chi pi ding thil hi bobin khat ve ga bola ka thagaw mi tai ti na ding zo de lo he so kumla phatam pi hi lu na Christian kho hi pathian dei sa na lam iman do thei ba chu hi in hi chi hi chon set bol ta loading ti na hi po in thagaw mi ho chon set a bol ta jong le lungthim ki si na nei wa hi chi ki si na pa chun hi chi chon set chu nung suna bol ki ta loading a Christa de sa na lam zo chu adal pa chu thagaw hin kho ki ti he ithi to ka wa idal jing o khat ani tin hin kho a ilam jing de o khat chu a hi in hi chi chu nang ma ha na keu se helovin pathian thagaw tha ha na wang le pathian thagaw ki thopi na zala ama thunoya na kun thei ta ting chula hi che hin kho chu na nei thei ding a hi ana ngai za ana sim zo se pathianin pathei bu pi taw han